Hello, mienh muoz aac, yiem longx nyei fai oc? Mv gorngv yiem go yiem fatv, yiem haaix nor deic-bung yaac zeiz oc. Laengz zingh guangc jienv ziangh hoc bieqc daaih mangc ndau wuov mv dauh gorx nyei ndau wuov video oc. Ih hnoi longx hnyouv haic aengx duqv zipv mv dauh gorx nyei ndau wuov kuv waac ninh gorngv daaih an jienv norm video clip naaiv. Mienh muoz ndau wuov maaih ziangh hoc se manc-manc muangx jienv mingh oc. Yie haiz ninh gorngv daaih longc duqv zuqc nyei. Laengz zingh camv mv dauh gorx gorngv waac daaih caux jienv yietc zungv ndau wuov mbuo fingx Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev bieqc mingh mangc ndau wuov yie mbuo nyei video yiem naaiv naaic caux zaih nyei qorngx naaiv oc. Laengz zingh camv oc mienh muoz aac, bye bye. Laengz zingh oc mienh muoz doic aac. Duqv camv hnoi dien mv duqv gorngv nziaauc mbuox caux mienh muoz doic nziaauc. Ih hnoi yie gorngv waac naaiv mbuo nyei hnyangx-daauh, fiem-caauv hnyangx, 10 hlaax, ih hnoi seng-nyeic. Ih hnoi hmz hnoi, mungh hungh gih meic tin zaangc kiev wuov, ih hnoi hmz hnoi. Yie loc gorngv daaih camv-baan deix aqv. Loz mingh haaix gorngv loc yiem wuov yie norm liuh. Gorngv liuh yaac mv nangc zeiz, gorngv dunh yuh yaac mv nangc hnangv, gorngv geh zeiz yaac mv nangc hnangv. Ih hnoi ong tiuv hnyouv, tiuv hnyouv nzengc bieqc mv jiex ninh mbuo nyei laangh dauh daaih gorngv waac nziaauc, se gorngv ih zanc naaiv mbuo lungh ndiev naaiv loz-hnoi gemh dauh gorngv gorngv-suiv haaix dauh yaac maaih nongx, maaih lomh ndiev nongx, maaih dorngx mangc maaih dorngx nziaauc. Ih zanc mbuo lorz norm dorngx naaic lorz mv duqv aqc haic. Nor yie mbuo naaiv ziouc se weic aengx maaih deix nyei, gorngv ndau laangh qangx dorngx maaih se maaih loz-hnoi gemh dauh se maaih zengc nyei, maaih zengc deix daaih liouh zeiv-fun zeiv-faqv mangc. Ong ih hnoi bienh hnangv janx gorngv nor bienh บรรยากาศ tiuv norm eix leiz, tiuv norm eix leiz daaih faaux mv jiex lomc daaih. Maaih ndiangx, maaih ndiangx lo haaix, maaih gorngv ndiangx-biangh lo haaix, maaih dorngx nzueic nyei dorngx hnangv nor. Naaiv daaih gorngv deix nziaauc waac. Ih hnoi naaiv maiv nyungc gorngv lorqc. Hnangv fu'jueiv lorqc gorngv naaic gaax ong, ong gorngv nzengc waac mi'aqv, mv dungx haih gorngv. Wuonx mbuo, ong atv deix nzengc, mv gaengh duqv atv. Hnangv nor oc, gorngv daaih nziaauc jauv. Daaih hnangv yie yietc gau loc gorngv nor, mbuo ndau gorngv guangc daaih yaac maiv mienh muangx. Mbuo gorngv daaih bun mienh duqv haiz. Gorngv benx nongc wuov deix mbuo nongc, mv benx nongc wuov deix se daaih hnangv wuom jiex aapc diqc daanx nor, bieqc mv bung normh se cuotv huaav bung normh mi'aqv. Hnangv nor gorngv deix nziaauc jauv, lo haaix dieh baav pli plai, gorngv daaih bun mienh muoz muangx, se daaih wuov, oix duqv muangx wuov deix se daaih lomh nzoih muangx nziaauc. Hnangv ndau wuov mbuo maaih haaix nyungc jauv daaih kuonx yie mbuo hnyouv hnamv mv tong wuov, mbuo bungx naaiv waac daaih mienh gorngv nziaauc nyei jauv daaih naaiv mv baac haih zoux bun mbuo la'kuqv deix mbuo nyei, gorngv mbuo nyei jauv-louc nyei. Hnangv nor, jiez gorn naaic, ong guaih gorngv i joux, ndau wuov, hnangv yietc gau nor gorngv i joux ndau wuov baeqc waac an jienv naaiv. Mienh gorngv loz-hnoi, Bienh Gouv Singx Hungh koiv-tin deic, koiv-tin liepc deic zeix ziouh dingh. Zeix duqv ziouh dingh maaih jangv njietv, youc zeix nyienh maanh mouc maanc cin, zeix maaih gorngv-taan maaih suiv liouc, zeix maaih daic koiv yiemx dinh yaang, zeix maaih Iu-Mienh 12 fingx, zeix cuotv zorngc nyienh 102 mengh, zeix cuotv kuv nyienh zanx mienh guoqv, youc zeix orqv mienh maaih ziex dorh. Tin deic zeix maaih maanc diuh louc, geuh baav baamh nyienh, geuh baav baamh gen naaiv nyienh zeic haengh, haengh zuqc kuv jiuh maaih wuonv weic, haengh zuqc caqv jiuh, haengh caqv jiuh ngorh kuonx zeic nzauh. Dongh mbuo mborng fei lorqc. Kuv louc maaih dorh zuangx nyienh fioux, ciouv louc maaih dorh nzoih eix haengh. Nyienh nyienh dongh fiem zuangx dongh eix, guoqv zaangc maanc maanh yaac zuqc you. Guoqv zaangc njien-youh zuangx orn lorqc. Gorqv-nyienh zaangv wuonv gorqv-nyienh jaa, maanc muotc nzangh nzangh sux yaac mv zien. Gorqv-nyienh fiem eix zeic fei laangh. Guai gorngv deix nziaauc waac, gorngv daaih guangc jienv naaiv. Mbuo mienh naaiv, faam-mueic zeix daaih, mv gorngv faam-mueic zeix tin deic zeix daaih, jauv-dauh louc mueiz, njang yaac maaih, hmuangx yaac maaih, siex yaac maaih, ndaauv yaac maaih, nangv yaac maaih. Se daaih gorngv dauh dauh lungh ndiev cuotv seix daaih mienh gorngv, loz-hnoi gouv waac gorngv, maiv gaengh ziangh mienh ziangh hnyouv ndaangc se daaih mbuo oix zuqc mangc haaix diuh jauv kuh mingh, mbuo mingh haaix diuh jauv. Haaix diuh jauv mingh gorngv haih maaih, gorngv wuov, maiv njang-laangc nyei jauv se mbuo lomh nzoih goiv jienv mv dungx mingh. Daaih hnangv nor, mienh nyei gorngv deic-bung yietc norm yietc dauh mienh gunv yietc norm lungh yietc norm guoqv zaangc maaih ziex cin ziex waanc ziex baeqv laanv nyei baeqc fingx ninh mbuo mv baac cou-cou loz-loz, mv baac ninh mbuo gunv duqv njiec. Mbuo mienh weih mienh seix zaangc, orn jaav weih seix nyei jauv, mbuo se yaac mv camv orqc, biei biaa dauh ziepc baav hmuangv mienh, se lomh nzoih laanh eix laanh. Daaih dungx ndau ndoqv wuov, i diuh ndoqc dorn mbaih jienv mingh naaic, ndongc haaix mingh mingh dangh maaih diuh daaih zuqc gan wuov diuh mi'aqv, benx yietc diuh mi'aqv. Hnangv naaic nyei se daaih haih mingh gapv wuov ndiev domh ndaaih domh koiv. Hnangv gorngv daaih i diuh naaic mingh taux haaix yaac mv daaih gapv doic nor, ninh yaac haih mingh mv duqv go. Se gorngv deix nziaauc waac hnangv nor. Gorngv daaih gorngv zieqv zuiz, zieqv zuiz ziex dorh, gorngv kuv mienh nyei jaa-dingh youc maaih, haaix nor youc maaih, se daaih gorngv daaih, gorngv daaih benx nongc se nongc, gorngv daaih mv benx nongc se daaih gorngv daaih guangc. Jiex daaih, yie aengx gorngv taux deix dien naaiv, wuov, mbuo mienh, mienh gorngv zeix tin deic zeix daaih, zeix daaih maanc muotc lungh ndiev naaiv, haaix nyungc ninh mbuo yaac zeix duqv zien nyei orqc. Zeix duqv zien naaiv, zeix duqv cingx, yaac zeix duqv mengh. Zeix daaih gorngv cuotv ndiangx, ninh norm dorngx ninh oix zuqc cuotv diuh ndiangx, ninh oix zuqc cuotv. Norm dorngx cuotv diuh ndiangx daaih, gorngv taux ninh bun nquaah ninh oix zuqc bun, taux ninh nqoi biangh ninh oix zuqc nqoi, taux ninh ziangh biouv ninh oix zuqc ziangh, taux ninh baac nyei ziangh hoc ninh oix zuqc baac. Ninh nyei cun-ciou maaih daaih, ninh oix zuqc gan naaic cun-ciou mingh, zaih deix nziouv deix hnangv. Ninh mv maaih haih peux mingh. Mv haih gorngv, mv diuh ndiangx horpc nqoi nquaah ninh yaac mv nqoi, mv diuh ndiangx horpc nqoi biangh ninh yaac mv nqoi. Ninh mv maaih. Zeix tin deic zeix daaih haaix nyungc daaih maaih jauv mingh, maaih jauv nzuonx. Nor ninh naaiv mbuo gorngv mv nzengc nyei jauv naaic maaih mbuo mienh, mbuo mienh mv joux waac naaiv gorngv daaih mv nangc maaih paaix mengh. Janx nyei waac naaiv, yie mbuo Taiv Guoqv nyei waac naaic, ninh mbuo gorngv domh zuangx waac naaiv heuc มนุษย์ oc. มนุษย์ naaic, mv gorngv mbuo mienh, mv gorngv Janx-Taiv, mv gorngv Janx-Kaeqv, mv gorngv Faalaang, mv gorngv haaix nyungc oc, se gorngv มนุษย์. Yietc joux waac gorngv nzengc, a'kaav loz-heh gorngv nzengc aqv, มนุษย์. Mbuo mienh mv maaih norm waac. Mbuo mienh mv maaih norm waac nor, mbuo mienh kungx gorngv haaix nyungc gorngv mienh nor. Mbuo ganh youc mienh, mbuo ganh youc mienh nor, mbuo gorngv daaih youc haaix nyungc yaac gorngv daaih bun mbuo ganh laengz nzengc mi'aqv. Norm dorngx naaic oix zuqc bun nqoi waac. Mbuo mienh gorngv da'faanh fingx gorngv haih zuqv lui-houx nyei ga'naaiv naaic, mbuo oix zuqc gorngv naaic benx mienh. Mv gorngv mbuo Iu-Mienh, mv gorngv ninh mbuo nyei Janx, Janx wuov haaix nyungc yaac gorngv weih benx mienh, benx wuov yietc fingx ga'naaiv nyungc maah. Hnangv nor, zeix maaih daaih gorngv mbuo mv fingx nyei gorngv mienh fai Janx naaiv, hnyouv ninh maiv doix-dongh, mv haih hnangv naaic ziouc dingc lungh ndiev zeix tin deic zeix nyei ga'naaiv. Ninh cuotv daaih gorngv 10 dauh mienh maaih 10 diuh eix. Mbuo lorz naaic ziqc zuoqv laangh fiem nyei mienh, gorngv mingh, gorngv nzuonx, nzuonx baengx caux hnyouv, dongh mingh dongh nzuonx nyei mienh, ndau wuov maaih nyei lorqc, mv baac maaih nyei. Dongh naaic gorngv daaih hnyouv yietc nyungc, nza'baengx yietc nyungc, m'zing nyei mangc mingh yietc nyungc, hnangv nyungc nor, yaac maaih. Nor cin daaih, funx daaih, mbuo mienh mv fingx mbuo gorngv, gorngv mbuo naaiv juangc lui-houx zuqv, juangc maaih biei jieqv buoz-zaux nyei mienh naaiv, gorngv haaix nyungc, haaix fingx Janx, haaix fingx mienh, daaih gorngv mbuo naaiv daaih dongh norm dorngx naaiv ninh mv haih doix dongh aqv, naaiv fih hnangv. Cin daaih funx daaih naaic, mbuo mienh nyei hnyouv fiem-jei naaic mv haih zunv nzengc, zunv duqv. Mienh gorngv ndongc haaix nongx yaac mbuo mienh naaiv gorngv daaih zieqv zuiz mienh yaac se zeiz. Maaih nyanc maaih hopv, maaih jorm maaih namx, lomh nzoih goux, lomh nzoih nyanc, lomh nzoih hopv. Funx duqv gorngv, funx duqv gorngv zien mienh zien muoz, dongh fiem dongh eix. Mv baac oix zuqc gorngv nongc taux zinh nyaanh jauv. O, haaix norm dorngx oc, maaih zinh maaih nyaanh nyei dorngx mingh haih duqv zinh duqv nyaanh, yaac mbuox jienv lomh nzoih mingh, duqv camv yaac juangc jienv nongc, duqv zoqc yaac juangc jienv bun nqoi. Cingx daaih funx duqv siqv cuoqv laangh fiem, gengh gorngv hnyouv nongx nyei mienh. Nzengc nzengc haaix nyungc yaac doix duqv nzengc. Taux gorngv, o, norm dorngx naaic, mingh wetv dangh haih buatc nyaanh fai buatc haaix nyungc nor, ninh mbuo daaih nzengc nzengc daaih bingx jienv ganh zoux ganh wetv hnangv. Mv nangc mbuox mienh duqv norm dorngx. Mbuox mienh nyei hnyouv naaiv se daaih, mbuo yaac mv gorngv mienh mv gorngv mbuo lorqc, ninh maaih diuc laangh fiem camv mingh. Zinh ndaangc nyei mienh ninh mbuo gorngv, loz-hnoi mienh naaic ninh mbuo gorngv, ziqc zuoqv laangh fiem nyei mienh hnyouv zaqc hnyouv zingx naaic mbuo mienh mv haih ndongc saeng-kuv. 10 dauh mienh gorngv yietc dauh loz-benv maaih jiem maaih nyaanh, lorz mienh daaih goux, lorz mienh daaih ziux goux ninh mbuo nyei nyaanh. 10 dauh mienh yaac mv ndongc yietc dauh juv nor. Loz-hnoi nyei ong mbuo naaic gorngv, 10 dauh mienh maaih ziangh hoc ninh njormh duqv nzengc nyei lungh muonz zanc. Yietc dauh juv hnangv, haaix ndau mbui aax ninh hiuv nyei, ninh maaih m'normh haiz, yaac maaih mba'zorng haiz. Weic 10 dauh mienh mv ndongc yietc dauh juv wuonv jiex. Ninh mbuo hnangv naaic gorngv. Liuz aengx jiex daaih hnyouv zingx nyei jauv yaac mv daaih mv ndongc juv hnyouv zingx. Juv naaic ninh hnamv ninh nyei ziouv naaic, ninh goux ninh nyei ziouv naaic, ninh gengh goux nongx nyei. Haaix dauh daaih ninh yaac mv bun daaih fatv. Mbuo buatc ziex dorh orqc, ninh nyei ziouv naaic benx baengc daic fai zoux haaix nyungc daic mingh, mv baac ninh daaih bueix jienv wuov siouv, siouv jienv ninh ziouv nyei sei, ninh mv mingh haaix. Mbuo mienh naaiv norm, mbuo norm mbong, mbuo norm mienh nyei a'jang hnangv yie gorngv nor, mv gorngv haaix nyungc yietc zungv se gorngv funx dauh mienh. Gorngv Janx haaix nyungc mbuo se bun nqoi waac gorngv mbuo gorngv mienh hnangv nor. Aeqv, dongh mbuo mienh mv norm eix leiz maiv maaih aqv, maiv maaih hnangv naaic juv nor zingx aqv. Beiv dauh mv dauh mienh naaiv yie cingv ninh daaih goux yie orqc, goux nyei jaa-dingh jaa-ndiev, goux nyei zinh nyaanh, goux nyei maengc, bun ninh gorngv yietc hlaax nyieqc i buo waatc, ninh daaih haaix nyungc ninh, meih oix nongc haaix nyungc ninh zoux duqv nzengc bun mbuo. Dangh maaih dauh aengx laengz bun gauh camv deix ninh naaic, heuc ninh daix mbuo naaic, ninh haih daix nyei. Norm dorngx naaic ninh maiv gorngv nzengc aqv. Dongh mbuo naaiv benx naaiv gorngv mv fingx ga'naaiv naaiv nyei hnyouv naaic nzaanx jiex hnangv nor. Gorngv daaih guangc jienv bun mienh muoz muangx gorngv dauh haaix dauh yaac se zeiz. Maaih mienh maaih muoz, maaih nziaauc doic, pong-youv doic, ndongc haaix nongx yaac mbuo se zuqc gorngv maaih hlengx fiem-jei, zuqc jangx jienv dongh ih zanc ong gorngv norm dorngx. Zinh nyaanh jauv, haaix dauh yaac oix nongc, haaix dauh yaac oix nongc camv. Dongh mv norm nyaanh naaiv, ninh i maengh nzuqc, ninh zoux duqv horpc, ninh mingh gorngv mingh wuov ndaangc, buangh ndiangx ninh goix ndiangx, buangh hlauv goix hlauv orqc, zoux mv horpc ziangh hoc ninh gorngv huin nzuonx daaih, buangh mbuo ninh yaac mv liouh, buangh mbuo nyei auv-jueiv dorn-jueiv ninh yaac mv liouh. Hnangv nor, mbuo se weih mienh seix zaangc, se daaih oix zuqc faix fim, zoux haaix nyungc naaic mv duqv ba'laqc. Zorqv hnyouv an nzengc wuov norm dorngx mingh naaic, mv liouh yietc deix mbungh naaic, aav dangh ninh zorc zanv nyei ziangh hoc, ninh peux nyei ziangh hoc naaic, mbuo goiv wuic mv nzuonx. Goiv wuic mv nzuonx zungv mv gorngv aqv, liemh mbuo nyei hnyouv zoux mv duqv, haih guangc maengc nyei. Hnangv nor, mienh naaiv hnangv nor naaic, gamh nziex nyei. Se daaih ong nor buatc mbuox mbuo zeiv-fun zeiv-faqv zuangx mienh, dongh hiuv deix mbuo yaac mv gorngv taux lorqc. Ih zanc ong gorngv naaiv se gorngv taux gorngv hoz baan, gorngv ninh mbuo haih lorz zinh lorz nyaanh nyei, mv baac gaengh hnamv duqv taux m'deix dorngx se maaih. Ong nor ong yaac mv maaih norm lungh ndiev, mv maaih zinh maaih nyaanh, mv maaih zinh mv maaih nyaanh. Ong buatc deic-bung lungh ndiev, buatc yaac maaih, haiz yaac maaih, buatc Janx gorngv cuotv wuov ninh mbuo nyei dienx taaih orqc, gorngv waac daaih zunh mbuox mienh camv. Maaih nzoih nzengc haaix nyungc yaac buatc jiex hnangv nor. Se zuangx mienh oix zuqc gorngv faix fim deix norm dorngx. Mv duqv gorngv maaih mbu'ziex hnyouv yaac ndui nzengc norm dorngx, mv zeiz. Gorngv liuz jiex daaih gorngv i joux, mbuo mienh seix zaangc naaiv, ih zanc haiz cuotv norm ga'naaiv daaih, maaih mienh gorngv nongx yaac maaih, maaih mienh gorngv daaih mv nzueic yaac maaih, maaih mienh ceng mienh yaac maaih, maaih mienh daanh mienh yaac maaih. Ong nor, ong nyei hnyouv naaic, gorngv mienh ceng naaic ong mv baac mv ndongc haaix oix orqc. Yie duqv gorngv mienh gorngv nongx fai gorngv ciouv, dongh ninh mbuo gorngv nongx ceng mbuo daaih se daaih, se daaih laengz zingh. Buangh zuqc ninh mbuo mangc faaux mueic gorngv nduov mbuo wuov dauh, mbuo yaac mv hiuv. Nor daanh mienh diuc jauv nor ong daaih mv oix aqv. Daanh mienh, buatc mienh zoux haaix nyungc, buatc mienh gauh yaauc mbuo nyei nor, mbuo yaac gamh nziex mienh haih gauh duqv nongx mbuo naaic, mbuo mingh gorngv mv nzueic, gorngv mv benx nyei waac bun mienh. Diuc jauv ong daaih maiv oix jiex ndaangc mingh. Mienh gorngv ong, ong yaac maiv oix, ong yaac mv gorngv mienh. Ih zanc naaiv lungh ndiev haiz maaih camv. Gorngv cuotv norm gorngv waac ga'naaiv yaac haiz se maaih, haaix nor yaac maaih. Janx nyei waac naaic ninh mbuo gorngv, naaiv Janx-Taiv waac ninh mbuo heuc อิจฉา nor. อิจฉา joux waac naaic hnangv mbuo mienh waac nor, mbuo beiv daaih nor gorngv mbuo mueic jieqv. Buatc mienh duqv haaix nyungc nongx naaic mbuo mueic jieqv korv-fiqv mienh nyei, mueic jieqv joux waac. Buatc mienh nza'heix mienh haih ih hnoi duqv nongx gauh camv mbuo, gauh njien-youh mbuo, mbuo mueic jieqv, cingx daaih loc mingh daanh mienh. Daanh mienh daaih mv bieqc hnyouv nyei mienh, hnamv duqv gox mienh, gengh ei jienv ninh gorngv wuov orqc. Ei jienv ninh naaic gorngv deix waac naaic ninh daanh naaic gengh mbuo laaic laaic duqv dauh mienh gengh mv benx hnangv nor. Haih bieqc hnyouv nyei mienh, mangc duqv gox nyei mienh nor, mienh zorqv ninh daaih mangc aiv mingh hnangv nor. Se daaih lungh ndiev naaiv weic mienh seix zaangc, maengc yaac mv fih ndaauv, gorngv hnyouv yaac mv fih hnangv, hmien mueic yaac mv doix dongh. Maaih mienh hnamv duqv gox, maaih mienh hnamv duqv fatv, maaih mienh haih mangc nzueic nyei jauv, mangc nyei jauv, maaih mienh mv haih mangc, mangc mingh nduqc diuh jauv, nzueic daaih nzueic mi'aqv, waaic daaih waaic mi'aqv. Hnangv nor mbuo mienh se maaih hnangv naaic se daaih yaac mv zeiz haaix dauh oix daaih se daaih manc-manc goiv, manc-manc puix. Mbuo mv hiuv se gorngv cin hngongx maanc hngongx, mv baac mbuo zuqc hiuv duqv, o, m'diuc jauv naaic yie hnamv mv tong nor, yie zuqc naaic mienh, zuqc hiuv duqv daaih naaic mienh naaic, dauh naaic weic mv hngongx aqv. Mbuo mienh naaiv, naaic daaih naaic yietc dauh, gorngv mv zunv coqv, mbuo naaic i dauh buo dauh yaac mv benx haaix nyungc. Dauh dauh gorngv daaih doix-diuc, mbuo yaac ei jienv mingh naaic ninh haih dorngc jauv naaic zoqc aqv. Hnangv nor, loz-hnoi mienh naaic, ninh mbuo gorngv taux, gorngv taux naaic, gorngv taux naaic daanh mienh deix jauv naaic mv gaengh nzengc. Mbuo mienh weic mienh seix zaangc naaiv, cuotv seix daaih ziepc dinc hungh, pai ziangx, koi ziangx jauv bun mbuo mingh, bun mbuo nzuonx. Meih nyei seix naaic, meih cuotv seix daaih maaih mbu'ziex kang zeqc naanc, ninh mbuo zeix nzoih nzengc. Meih oix zuqc longc haaix nyungc auv, duqv haaix nyungc dorn-jueiv, ninh mbuo zeix nzoih nzengc. Meih nyei maengc mingh taux haaix, ninh mbuo zeix nzoih nzengc. Wuov nzunc hnoi naaiv lungh ndiev naaiv mbuo gorngv haaix fingx sienx mbuo, mbuo Iu-Mienh gorngv sienx mbuo, gorngv Bienh Hungh nyei loz-hnoi nyei gorn-douh, loz-guon dorn. Mv gorngv ninh mbuo sienx ninh mbuo Tin-Hungh, sienx Yesu, gorngv ninh mbuo nyei, gorngv domh ziouv nyei gorn. Mv gorngv sienx gorngv ninh mbuo nyei, ih zanc naaiv maaih camv nyungc haic, ong mv baac zuotc mv duqv gorngv maaih ninh mbuo I^saa^laam, ih zanc aengx maaih naaiv ninh mbuo nyei เจ้าแม่กวนอิม, mv deix jauv naaiv. Meih se daaih gorngv meih nyei nongx, yie mbuo naaic gorngv yie mbuo nyei nongx, gorqv-mienh gorngv gorqv-mienh nongx, gorngv duqv nyei yaac mv dorngc lungh mv dorngc ndau. Mbuo zuqc gorngv, gorngv mbu'longx gan domh jauv mingh, mv duqv bieqc jauv-hlen jauv-dorn. Maaih mienh gorngv ninh mbuo nyei nongx, ninh mbuo yaac oix caax waac bieqc naaiv bieqc wuov hnangv nor. Mbuo hnamv daaih nor lungh ndiev seix zaangc naaiv sienx haaix nyungc yaac nongx, m'deix fiou fim, fiou suonc laangh fim. Taux ninh daic, mingh nduh ninh yaac mv yiem. Zorqv daaih haaix nor goux ndongc haaix, nanv jienv seix jaang liouh ninh yaac mv yiem. Mv maaih haaix norm ศาสนา, mv maaih haaix diuc jauv. Ninh taux daic mv baac aengx heuc ninh nzuonx daaih aengx yiem duqv 10 hnyangx naaic, mv maaih hnangv naaic. Maaih deix daic gau aengx nangh daaih nyungc naaic, ninh daaih dongh yie gorngv naaic, ziepc dinc hungh pai daaih ninh oix zuqc hnangv naaic. Maiv zeiz gorngv ninh mbuo sienx nyungc lingh singx tengx daaih mv zeiz. Ninh mbuo ganh sienx dorngc hnyouv hnangv naaic hnangv, mv zeiz gorngv hnangv naaic. Haaix fingx yaac deix taux ninh daic, ninh daaih zuqc daic. Taux ninh gorngv ninh longx nyei hnoi ninh daaih duqv longx. Taux ninh waaic nyei hnoi ninh ganh buangh. Ninh maaih ninh nyei ziangh hoc, maaih ninh nyei jauv mingh, maaih ninh nyei jauv nzuonx. Hnangv nor, mienh gorngv maaih jung, maaih jauv, maaih jung nyei jauv hnangv nor. Ndau wuov mbuo se gorngv daaih guangc jienv hnangv nor se mbuo zien-zien mbuo fiou suonc laangh fim nyei mienh, mbuo ganh nyei domh jauv mingh, mv duqv mingh caax naaiv caax wuov. Gorngv caax mingh caax daaih oc, bun mienh gorngv mv baac hnyouv mv benx yiem. Naaic nor weic mbuo fiou laangh fim mv baac weic mv taux daauh. Hnangv nor, mbuo hnangv nor lomh nzoih gorngv ศาสนา, gorngv fiou zienh gingx singx jauv, gorqv-mienh fiou gorqv-mienh nyei, zungv maaih mbuo juangc laangz nyei jauv, mbuo yaangh mienh nyei jauv, 1200, gorngv pong-youv doic, a'nziaauc doic, mv gorngv dorn, mv gorngv sieqv, mv gorngv gox lunx. Mbuo nda'haav zuqc hnangv loz nor, mbuo mv duqv dorh wuov mbuo nyei zong-zei jauv dorh daaih beiv jaax. Meih gorngv yie, yie gorngv meih, meih daanh yie daanh meih deix jauv mv duqv bun maaih. Yietv maaih daaih nor, ninh mv haih gorngv longc duqv taux daauh. Mbuo mienh naaiv goiv duqv hnyouv, yienc duqv eix, zoux duqv nongx daaih, yietc liuz nongx, yietc seix nongx, nduoh doic nongx. Gorngv maaih dorngx coux mouc mingh, mbuo aengx gorngv duqv nongx nzuonx daaih mv baac ninh maaih norm naanx, maaih norm naanx nor, ninh mv haih hnangv zinh ndaangc wuov nzueic duqv taux daauh taux mueiz. Norm dorngx ninh maaih hnangv naaic. Guaix gorngv deix gorngv bun mienh muoz-doic gorngv, yiem haaix se gorngv laanh bangc laanh, laanh goux laanh, laanh tengx laanh hnangv nor. Gorngv taux ndau wuov haaix nyungc nyanc daaih, hnangv jiex gorngv naaic, haaix nyungc gorngv wuov lingh zienh lingh singx yaac haih njoux mv duqv mbuo lorqc. Mbuo zoux norm gorngv hnyouv nyei ngaengc buv, Janx nyei waac gorngv กำลังใจ. Mbuo mienh se gorngv mbuo zoux liuz naaic, mbuo se hnamv jienv gorngv duqv nongx aqv nor, zoux bun mbuo hnyouv ngaengc fai daaih duqv nongx, zien nyei maaih nyei. Liuz zien gorngv njoux duqv maengc naaic, deix mbuo mienh coux mienh maaih maengc nyei ziangh hoc, maaih diuc baav jauv orqc, hnangv beiv taux mbuo nyei biauv oix mbaang aqv, domh loc domh wuom taux, domh nziaaux taux, tov laangz zaangc mienh tengx yie gorngv lorz ndiangx lorz haaix nyungc daaih caengx dangh. Jiex liuz norm ziangh hoc mbuo manc-manc zoux, mv duqv bun ninh mbaang nor, mienh daaih caengx dangh ninh yaac gengh yiem duqv daaih. Beiv taux meih jiepv zeih waauv waauv nyei, ga'sie mun orqc, benx saiv dingc, benx gorngv jangx butv caax nyei dorngx ziangh ga'naaiv wuov. Maaih ziex guoqv mienh naaiv se gorngv daaih yaac mv doix-diuc, mv doix-diuc mv hiuv. Nor yie mbuo naaiv Taiv Guoqv nor ninh mbuo gorngv saiv dingc, jangx caax nyei dorngx, benx guaix. Nor ninh gorngv ninh yietv benx naaic norm baengc daaih nor, o, mienh oix zuqc daaih njoux aqv. Gan jienv huaang jienv oix zuqc dorh cie lorz cie, ziqc duqv maaih haaix nyungc gong yaac zuqc guangc njiec, oix zuqc gaanv dorh ninh mingh. Dorh ninh mingh taux ndie-sai nyei dorngx, ninh mbuo zaah cuotv dimv cuotv maaz zaangc, ninh mbuo daaih mv bun hitv kuonx aqv. Ninh mbuo ziouc paaix. Paaix liuz ninh yaac daaih gorngv faam-ziu yietc cietv gu'nyuoz ninh daaih nongx mi'aqv, benx mienh nongx mienh ninh nzuonx daaih. Se gorngv nyungc baengc naaic gorngv maiv mienh dorh mingh nor, naaic norm ga'naaiv naaic ninh yietv tong nor, ninh yietv tong nor, naaic ninh mingh daaih borqv bieqc mbuo nyei jaang mi'aqv. Bieqc mbuo nyei jaang mingh maaih mbuo nyei gorngv mbuo nyanc hopv nyei ga'naaiv zorpc nzoih aqv. Ninh yietv tong daaih nor, mbuo nyanc hopv njiec mingh gorngv yungz mbuo nyei deix gaih la'hopv. Ninh gunx buangv mbuo yietc sin gu'nyuoz naaic mbuo maiv dauh yiem duqv, daaih daic nduqc nyungc hnangv. Hnangv nor, mbuo gorngv yaangh mienh njoux yaangh mienh, dongh norm dorngx zien-zien njoux duqv maengc. Jiex daaih beiv taux ndau mienh yungz guaax, ih zanc lungh ndiev mv maaih lorqc. Gorngv beiv taux loz-hnoi naaic ninh mbuo yiem mbong zaangc naaic mienh yungz duqv guaax, gorngv 10 lengh dauh, ninh mbuo dorh duqv hlo nzengc youc maaih, hlo mv nzengc youc maaih. Maaih mienh yungz duqv biei biaa muoz, yietc dauh mv hlo youc maaih. Maaih nyei nyungc jauv naaic. Weic laaix mbuo gemh hlang mienh, gemh zong mienh, loz-hnoi lungh ndiev mv duqv doqc sou kauv nzaangc, gorngv cing-nzengc nyei jauv, zinh hoz jauv mbuo mangc mv duqv go. Yiem biauv ganh yungz gu'nguaaz lorz ndau mienh gox mienh, corc mv leiz lorz ndau mbuo lunx deix, mv zeiz lorz mienh gox mienh, maaih deix m'sing zungv mbuov mangc mv buatc yaac daaih goux yungz gu'nguaaz mienh. Mv baac daaih haih goux duqv nongx nyei, goux duqv daaih gorngv mienh maanh buangv lungh ndiev yaac hnangv nor, mbuo yaac mv gorngv ninh mbuo mv haih. Mv baac mbuo mienh naaiv gorngv hnangv saeng-kuv nor, taux ninh yungz gu'nguaaz ninh ganh ndau king njiec njangx ndau yungz maiv dauh mangc nor, ninh haih maaih maengc ziangh, ninh nyei maengc fai ninh nyei gu'nguaaz maengc naaic haih maaih maengc ziangh hnangv saeng-kuv nor, zoqc jiex, zoqc jiex. Saeng-kuv naaic ninh king king njang njang yaac maiv dauh mangc, yungz ziangh guanh ziangh lueic nyei, mv baac dorn yaac nongx, ninh maa yaac nongx naaic, ninh mbuo gorngv zei tin deic zei daaih oc, ninh daaih hnangv naaic. Mbuo mienh mv fingx naaiv nor, ninh mv haih hnangv nor aqv. Ninh mv hnangv naaic hec, mv hnangv naaic saeng-kuv naaic hec hnangv nor. Maaih mienh goux ninh cingx daaih duqv maengc cuotv, maaih mienh goux ninh cingx duqv ninh nyei dorn-jueiv maengc cuotv. Nor hnangv nor naaic, mbuo gorngv lomh nzoih maaih maengc nyei ziangh hoc, laanh tengx laanh yaac gengh tengx duqv, gengh bangc duqv taux. Lomh nzoih gorngv horpc fiem horpc eix juangc laangz zong, mv duqv bangc camv yaac duqv bangc zoqc. Loz-hnoi mienh gorngv mv duqv eix leiz yaac duqv eix latc, domh joux waac hnangv nor. Aengx jiex daaih gorngv taux deix dien mbuo loz-hnoi mbuo mienh nyei jauv. Ih zanc cuotv daaih hnamv mingh hnamv daaih dongh a'jang yie gorngv wuov, mbuox laaix loz-hnoi naaic mbuo maiv hiuv duqv, mv duqv doqc sou kauv nzaangc, mv duqv buatc zinh hoz yaac ih zanc lungh ndiev mbuo mv duqv doqc sou kauv nzaangc mv baac gorngv maaih mienh gorngv mbuo haiz maaih mv deix ga'naaiv cuotv daaih njaaux mienh njaaux muoz, gorngv cien gorngv ceqv gorngv, mbuo mv hiuv yaac mienh gorngv daaih mbuo duqv hiuv, duqv hiuv camv, duqv buatc camv. Loz-hnoi naaic laaix mv hiuv yaac maiv mienh mbuox yaac maiv mienh njaaux yaac mv maaih haaix nyungc daaih bun mbuo mangc, mv maaih haaix nyungc daaih bun mbuo zuotc. O, dorh dorn dorh jueiv naaic dongh yie mbuo mv torngx nyei dorn-jueiv se maaih nyei. Yie mbuo dorn-jueiv yietc daaih mv torngx naaic jangx mv maaih nor. Jangx zuqc loz-hnoi ninh mbuo uix fu'jueiv naaic ninh mv maaih ga'naaiv uix oc. Hangx nqaai naaic ninh mbuo nyanc mv njiec. Mbuo nziuc hnaangx uix naaic. Nor hoc jangx jangx naaic gengh dorngx duqv go haic. Nziuc hnaangx uix gu'nguaaz. Maaih deix se maaih deix baav lai, maaih deix mv maaih lai. Mingh nziuc zorpc deix baav nzauv, gaam gaam nor nduov fu'jueiv nyanc. Nziuc daaih uix fu'jueiv naaic ginx jaa ginx houx. Daaih dongh diuh jauv zoux. O, yie uix gu'nguaaz, zorqv wuov mueiz nziuc daaih naaiv mi'aqv, zengc deix zaa uix gu'nguaaz. O, yaac kuh jatv nyei. Hnangv nor mv baac se daaih buatc mienh daaih uix duqv hlo nzengc daaih. Mbuo ih zanc mbuo cuotv daaih hnamv loz-hnoi naaic corc baengc zingh jauv, mv nangc hnangv ih zanc lungh ndiev naaiv zorpc. Hnangv ih zanc lungh ndiev zorpc nor, o, dorh zuqc maa ninh benx wuov, mienh loz-hnoi mbuo gorngv butv haaix cunv wuov. Mbuo ndaaih haiz mv สำคัญ lorqc, mv haih nongc jienv nor haaix cunv naaiv. Mv hiuv duqv ih zanc naaiv ninh mbuo gorngv benx naaiv วัณโรค, ditv nyiex mienh siepv jiex oc. Gorngv waac doic mienh gorngv zamc baav zamc lengh naaic mv baac lorz zuqc hnopv fai ciuv daaih, ninh zungv haih ditv mbuo, haih jiex mbuo daaih. Loz-hnoi naaic gorngv maaih deix baengc camv nor, ninh maa naaic benx nyungc baengc nor daaih uix fu'jueiv daaih ziangh biauv mienh benx nyungc baengc nzengc aqv. Diuh jauv mouz jaax maaih. Ih zanc lungh ndiev ninh mbuo mv maaih aqv. Ninh mbuo duqv doqc sou kauv nzaangc, duqv buatc deic-bung lungh ndiev jangv daaih. Haaix nyungc nongx, haaix nyungc nzueic, ninh mbuo zoux haaix nyungc, ninh mbuo ih zanc nyei dorn-jueiv caux zinh ndaangc dorn-jueiv mv fih hnangv. Loz-hnoi dorn-jueiv naaic hlo nzengc aqv, yaac mv hiuv haaix nyungc. Haih gorngv waac yaac mv hiuv haaix nyungc. Ih zanc dorn-jueiv naaic 3, 4 hnyangx fu'jueiv naaic, domh mienh njaaux daaih haih baaux nzung, haih gorngv waac dorh leiz, guai duqv nziouv. Ih zanc lungh ndiev naaic, mienh gorngv ninh mbuo haih goux, haih liuc leiz. Cingx daaih hnangv nor, deic-bung se da'maaih gorngv njien-youh jienv faaux, guoqv zaangc njien-youh jienv faaux, mbuo hmuangv zong hmuangv doic se oix zuqc gorngv longx longx jienv faaux. Hnangv nor, se daaih gorngv laaix mienh duqv doqc sou kauv nzaangc, duqv guai nziouv, duqv hiuv nziouv. Jiex daaih naaic zinh ndaangc nyei hnoi naaic, ih zanc mbuo mv nangc oix gorngv taux, mv gorngv yaac oix gorngv daaih bun fu'jueiv muangx, hoz baan fu'jueiv. Yie hnamv daaih loz-hnoi yiem gemh hlang nyei lungh ndiev daaih leih mv go nyei. Mbuo nyanc wuom naaic, mbuo mingh paaix hlauv, zorqv hlauv-nyatv deqv deqv nqoi, gaeqv caa zuangx jienv. Mbuo nyei laangz naaic mbuo ndau zuqc lorz wuom gauh hlang mbuo nyei laangz. Mingh jaax wuom-ginv, jaax mingh gorngv lo baav jauv i lo jauv yaac maaih. Borqv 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 jienv daaih, jaax taux mbuo nyei laangz daaih, bun caax zuei naaic wuom-ginv, zuei tong kuotv. Mienh nyei aengx daaih zaeng ga'ndiev maengx, aengx mingh dangh aengx taux diuh buonc aengx zuei tong norm kuotv. Mienh nyei aengx zaeng ga'ndiev maengx hnangv nor, zaeng jienv mingh i buonc buo buonc juangc diuh wuom, mv baac juangc mv duqv camv. Wuom naaic juangc camv maaih nyinh maaih nyouz, camv taux i buo buonc hnangv. Mv gauh camv naaic mv duqv aqv. Mbuo mienh naaic fiem-jei mv fih hnangv daaih. Aav dangh naaiv maaih buonc naaic, aav dangh oc, ih hnoi daic mingh wuom nqaai mingh mv daaih, meih oix zuqc mingh mangc. Mangc taux daaih hipv hmuangx deix ninh aengx mv buatc daaih, aengx oix zuqc mingh mangc. Ninh mv dauh dauh mingh ni, maaih deix ndeic hiuv duqv nongc hnangv mv mingh mangc ni. Yiem biauv zuov jienv daaih buatc wuom taux nor, ninh mingh baeng wuov, wuov dauh yaac mbuox daaih mv mingh mangc, mv mingh zorc yie ganh mingh hnangv. Yie zorqv mbuo nyei kuotv, yie zorqv lorz miev zotv jienv, yie mv bun njiec mbuo nyei m'ginv daaih nzengc nyei, nongc miev yaac guangc. Hnangv nor dangh ninh mingh mangc, mbuo yaac maaih wuom nyei, yie mv maaih, mingh mangc wuom ginv caax. O, mienh zorqv mbuo nyei zotv jienv, mbuo yaac aengx mingh aengx zoux bun mienh aqv, aengx zorqv mienh nyei aengx zaeqv jaqv. Wuov nzunc nor mienh aengx mv buatc jangv taux daaih ih zanc aengx daic mi'aqv, aengx mingh mangc nor mienh aengx zoux doqc mbuo nor, nzaeng jaax gengh haih daix maengc nyei, haih daix jaax nyei, maaih ziex dorh hnangv nor. Nzauh hnoi nor juangc mv duqv camv hnangv nor. Meih mingh nzunc i nzunc mi'aqv, haiz kouv mv oix mingh, meih heuc zunc mienh mingh, heuc diuh buonc mingh naaic, ninh mbuo yaac aengx haih nouz mbuo nyei hnangv nor. Deix nyinh nyouz naaic camv nyei gorngv mv nzengc. Liuz nzunc hnoi nor mbuo dorh taux biauv daaih yaac maiv hnyungv zaangh, mbuo mingh ndaauv ndiangx, nongc ndiangx ndaauv zoh, nzaaux sin zoh naaic ninh mbuo ndaauv ndau hlo nyei ndaauv nyei, maaih zamh lengh ndaauv. O, jangx zuqc norm dorngx, wuom naaic dorh daaih yaac aqc, mbuo nzaaux sin naaic, loz-hnoi naaic se maaih domh nzox, zorqv domh nzox orn jienv, zouv dungz siaaux, zouv haaix nyungc naaic nongx daaih maaih domh nzox, domh caeng-mbeih tapv jienv. Nzunc hnoi mbuo nzaaux sin naaic, ninh mbuo zorqv wuom ndamv hnengx naaic dapv buangv caeng-mbeih mingh, dangh wuom jorm aengx dapv tongv mingh doz. Nzunc hnoi aengx ndamv jienv, aengx deix mingh dapv, dapv nzaaux sin zoh. Dapv jienv liuz nor aengx ndamv wuom-namx mingh peux, peux horpc liuz ninh mbuo maaih gorngv taux ninh mbuo jaa-dingh jaa-ndiev nongx nyei mienh. Jaa-dingh jaa-ndiev nongx nyei mienh, tongx nimc domh mienh nyei mienh, ninh mbuo dorn-mbuangz, mv gorngv sieqv mv gorngv mbuangz, peux ziangx daaih mingh mbuox ninh mbuo domh mienh, die aqv, maa fai youc die aqv, ong-buoc maa-buoc naaic ninh mbuo heuc mingh nzaaux ndaangc. Mingh nzaaux, ninh mingh nzaaux liuz nor, wuov dauh nzaaux zueih hlo nzaaux taux faix. Ong gux nzaaux liuz, die maa nzaaux, die maa nzaaux liuz heuc fu'jueiv mingh nzaaux, wuom youc maiv tiuv, wuom youc mv yienc, wuom-namx naaiv aengx jaa, aengx jaa wuom-jorm. Deix jauv gorngv gorngv naaiv, mbuox duqv bung mienh haiz jiex nyei fai mv diuh gouv. Nor peux, peux daaih jaa wuom daaih nzaaux, mbuo fu'jueiv naaiv nqa'haav nzaaux oc. Fu'jueiv naaiv i buo dauh biei dauh daaih mbuonx nzengc luov-houx bieqc mingh daaih nzaaux sin daaih, meih nyau yie nyau meih, meih zic jaax, meih lomh yie lomh meih. Nyei naaic wuom-zoh borngz jaax daaih zoux mv deix wuom daaih aengx hmuangx maiv douz mangc buatc. Wuom daaih hmuangx maiv maengh maiv hmuangx aqv, daaih mbuo hnamv daaih zoux liangx zoux ndeic nyei wuom naaic, daaih nungh nyei. Borngz borngz jaax mbaix mbaix wuom naaiv bieqc nza'baengx yaac haiz gaam. Tuiv tin tuiv deix, wuom gaam haic, fu'jueiv mv hiuv duqv naaic zoux nyungc gaam. Norm dorngx naaiv, gaengh gorngv jiex bun mbuo mienh muoz-doic muangx. Gorngv daaih mv baac weic zunh ganh nyei mengh dauh lorqc, mv baac mbuo jiex liuz aqv. Jiex liuz naaiv, gorngv yaac mv benx nyungc. Naaiv hnangv nor, o, naaiv ninh gengh hnangv nor lungh ndiev naaic weic dongh fiem dongh hnyouv dongh eix nyei lorqc. Ih zanc lungh ndiev cingx daaih hoz daaih yiem naaic daaih mv nangc lauh aqv, tiuv jienv daaih. Taux yie mbuo hlo daaih mv baac nor mv maaih aqv, mv maaih nzaaux sin zoqc aqv. Haaix dauh se gorngv nzaaux sin se hnengx norm tongv, zorqv wuom peux buangv mingh. Meih nzaaux nzengc yietc tongv haiz mv gaux aengx ganh peux tongv, gorqv-mienh peux gorqv-mienh nzaaux mv juangc hnangv nor. jiex daaih oc, ih zanc taux norm lungh ndiev taux daaih, mienh maaih ไฟฟ้า, dienx horv taux nyei dorngx, mienh zungv mv nongc douz buov wuom aac. Ninh mbuo maaiz ga'naaiv daaih naetv jienv mbuo nyei, gorngv mbuo nyei nzauh sin dorngx, mbuo nyei gorngv horngc naamh, mbuo fioux cing-nzengc nyei dorngx naetv nzoih. Oix nongc ndongc haaix jorm, oix nongc ndongc haaix yietv zatv ding, yietv waan cuotv daaih duqv daaih. Oix nongc un-un yaac duqv, oix nongc gorngv zengv jorm nyei yaac duqv. Ih zanc lungh ndiev naaic ninh hnangv nor daaih njien-youh mingh, jangx taux loz-hnoi nyei jauv-louc. Mv gorngv yaac maiv mienh hiuv, maiv mienh gorngv, maiv mienh haiz. Gorngv duqv daaih gorngv ganh nyei mengh dauh. Kuh jienv deix jauv. Ih hnoi lorz mv duqv nyungc jauv gorngv, gorngv pli pa'laaix nduov mienh muoz-doic jienv hnangv lorqc. Jiex daaih oc, gorngv gaax yaac lorz mv duqv nyungc gorngv lorqc, maiv nyungc gorngv aqv. Gorngv aax naaiv mbuo mienh nyei gorngv cun-ciou nyei jauv. Mbuo mienh yaac maaih cun-ciou. Gorngv zoux cun zoux mouc yaac maaih cun-ciou. Zoux saeng-eix nyei jauv-louc yaac maaih cun-ciou. Maaih nzengc aqv. Mbuo mienh naaiv buonv-sin yaac maaih cun-ciou nyei. Mv gorngv mbuo maaih deix hiuv duqv naaic cun-ciou naaic gorngv nyungc oc. Cun-ciou naaic se gorngv taux loz-hnoi zeix tin deic zeix daaih. Mienh gorngv yietc ninh biei gueix oc. Gorngv mbuo yangh waac gorngv yietc hnyangx maaih biei gueix, maaih biei norm gueix. Gueix naaic gorngv taux mbuo mbuox fu'jueiv naaic, gueix naaic ninh mbuo mv hiuv duqv gueix naaic gorngv haaix nyungc. Gueix naaic gorngv taux janx waac gorngv ฤดู oc. Maaih ฤดูร้อน, ฤดูหนาว, ฤดูฝน, ฤดูใบไม้ร่วง lorz haaix, ใบไม้ผลิ lorz haaix naaic, dongh norm joux waac. Gueix naaic dongh joux waac. Cun gueix naaic, cun gueix naaic, haaix nyungc ndau-norm aac, biouv liuz biouv baac mingh taux cun gueix naaic, ninh cuotv aqv oc, cuotv njang-normh, cuotv biangh, cuotv cunx, hnangv nor. Cun gueix naaic hnangv nor. Yietc hnyangx naaic ninh bun zoux naaiv biei norm gueix. Da'yietv norm cun gueix, da'nyeic norm haac gueix, da'faam norm ciou gueix, da'feix norm dong gueix. Cun gueix ninh gunv buo hlaax nyieqc gu'nyuoz mbuo jiez gorn gorngv oix zuqc mbenc nzuqc bouv. Loz-hnoi naaic se oix zuqc mingh buov taanx, mbaih bouv mbaih nzuqc daaih oix zuqc bieqc lomc zaqv liangx, mingh zaqv liangx zoux cun zoux mouc nyei ziangh hoc. Haac gueix, haac gueix naaic mbuo, haac gueix naaic benx bieqc deix gorngv หน้าฝน aqv. Mbuo zuqc zuangx ga'naaiv aqv nzunc naaiv, zuangx ndoih, zuangx houc, zuangx fan-ziu, m'zaih da'caanv, fan-louh, gorngv fan-mbouh korqv dui, zuangx mbiauh zuangx maeqc nyei ziangh hoc. Haac gueix hnangv nor zuangx. Ciou gueix nyei ziangh hoc, ga'naaiv gengh zuangx cuotv biangh youc maaih, ziangh biouv youc maaih. Oix zuqc fioux ninh aqv. Dorngh ninh gorngv oix zuqc fioux ninh, gorngv bun ninh henv, bun ninh ziangh biouv yaac gitv, guai biangh yaac gitv, bun ninh nyei gorn ziangh wuonv nyei lungh ndiev. Ciou gueix, dong gueix, ih zanc naaiv taux nyei, ih zanc dong gueix naaiv, dong gueix naaiv ih zanc ih hnoi naaiv 10 hlaax, 10 hlaax saeng-nyeic, njang hnoi saeng-faam naaiv bieqc dong gueix. Dong gueix naaiv bieqc taux ฤดูหนาว, taux gorngv nqaai gorng nyei ziangh hoc aqv. Dong gueix naaiv njang hnoi bieqc aqv, bieqc dong gueix, bieqc naaiv ฤดูหนาว, bieqc naaiv ฤดูแล้ง aqv. Nzunc hnoi naaiv maanc horngh maanc muotc, taux naaiv ninh oix zuqc yiem naaiv mingh bieqc nqaai gorng ziangh hoc, ninh oix zuqc mbenc ni, ndiangx ninh sorqv wuom daaih liouh jienv ninh nyei sin. Gorngv naaiv biei biaa hlaax nyieqc gu'nyuoz naaiv maiv mbiungc aqv, lungh haanz, lungh jorm, lungh yuoqv. Ninh oix zuqc gorngv sorqv wuom daaih goux jienv ninh nyei buonv-sin. Gorngv zuov taux gorngv nqaai jomc naaiv, ninh normh yaac biouh aqv, ninh nyei qaqv nzengc, wuom nzengc, normh yaac biouh, normh biouh bopv, biouh liuz ziouc taux naaic bieqc cun aqv. Bieqc cun naaic mbiungc lo haaix nyungc daaih aengx, ninh aengx jiez gorn cuotv siang-normh aqv. Hnangv nor, ndau wuov mbuo buatc ninh mbuo jiepv, ninh mbuo nyiec guoqv deic-bung orqc. Yie loc buatc Canada deic-bung naaic, maaih nyungc jiepv nor, jiepv baeqc hlo nyei, yietc dauh maaih ziex baeqv lo nyei naaic. Taux mv gorngv hoc naaic, taux lamh taux naaiv mv gorngv hoc naaic, ninh mbuo mingh wuov ninh mbuo deic-bung youc maaih naaiv ndoqv nongx, maaih mbiauz nongx orqc. Buatc ninh mbuo mingh caa mbiauz naaic, Kungx caa naaic domh mbiauz hnangv, mbiauz liuz camv-zuih liuz cing-jaang, caa daaih ninh nyanc nqorngv-famv hnangv, mbiauz ninh guangc mi'aqv. Caa hnangv naaic dangv jienv wuom-bouc, ninh caa mbiauz daaih nyanc nqorngv-famv. Nor maaih Janx gorngv jienv waac, maaih bae jienv bun mbuo muangx nyei. O naaic ninh orv naaic ninh mv haih yungz mienh lauh. Ninh nqorngv-famv naaic, naaic benx vitamin, benx norm mueiz hlo jiex, haih goux duqv mienh lauh. Yietc norm nqorngv-famv ninh goux duqv mienh mbu'ziex hnoi, mbu'ziex, ninh mbuo maaih bouc nyei. Ninh kungx nzauz naaic nqorngv-famv nyanc jienv mingh. Naaiv ninh nyanc yietv taux naaiv bieqc juangv ninh lungh juangv lungh naaic, ninh mv lorz nyanc aqv orqc, jiepv naaic ninh bieqc mbaengx-kuotv mi'aqv. Bieqc mbaengx-kuotv mingh naaic, janx waac naaic, naaiv Janx-Taiv waac naaic, ninh gorngv ninh mingh bieqc mingh fiou fim nor, mingh wuov jam sinx. Jam sinx naaic gorngv mingh fiou fim, fiou laangh fim, mv nyanc ga'naaiv aqv. Mbuo mienh waac nor, joux waac se bun mv nangc nqoi gorngv. Mv hiuv duqv gorngv ninh gengh fiou fim fai lungh juangv lungh ninh diev mv duqv, mv bei mv hiuv aqv. Ninh bieqc naaic mbaengx-kuotv yiem naaiv 3 hlaax nyieqc. 3 hlaax nyieqc nor, ninh se daaih aengx cuotv daaih lorz nyanc. 3 hlaax nyieqc ninh mv zuqc nyanc ga'naaiv, ninh deix ga'naaiv naaic buv ninh nyei sin naaic ninh buv duqv 3 hlaax nyieqc. Loz-hnoi mbuo mienh naaic mv buatc deix ga'naaiv, yaac mv maaih hnyouv haaix dauh mbuox. Mbuo mienh haih hiuv duqv, loz-hnoi gorngv hiuv duqv gorngv jiepv naaic taux ziangh hoc ninh mbuo bieqc mbaengx-kuotv mingh yiem hnyouv sie mbiec mba'zangv. Jiepv naaic maaih bung mba'zangv naaic youx youx wuov. Ninh hnyouv sie mbiec mba'zangv aqv, beuv aqv. Ih zanc mienh maaih deix njaaux dorn njaaux jueiv, ninh mbuo gorngv hnangv naaic gorngv doqc fu'jueiv. Mbuo naaic mv zuqc zoux, dingh hnoi benx jiepv loh mbiec mba'zangv. Ninh mbuo tengx mienh njaaux dorn jueiv nor, fu'jueiv zungv hiuv duqv diuh gouv mbuo beiv jiepv mbiec mba'zangv. Nor, maaih mienh haiz wuov, haiz maaih mienh gorngv jiex orqc, mv joux aac. Loz-hnoi mienh yaac haih hiuv duqv hnangv naaic niaa. O, hnoi jiepv naaic bieqc mbaengx-kuotv mingh yiem jienv mv cuotv lorz nyanc aqv, m'nqorngv hoc. Hnyouv sie mbiec mba'zangv, mbiec gau, daaih mbiaauc bung lorqc, mbiec daaih youx youx wuov. Nor ninh buonv duqv daaih nor, ninh mbuo zorqv m'bung mba'zangv naaic daaih zouv jai, zorqv ndau wuov ndie, zorqv ndie, zorqv naaiv ndie-jaaix. Ndie-jaaix naaic se camv-nyungc nyei orqc, gorngv mv nzengc ndie-jaaix naaic. Maaih huziu la'haux, maaih ninh mbuo cin-saa zu-saa, buoqv ga'naaiv ndie-jaaix naaic. Gorngv njiec-jorng lunx, gorngv haaix nyungc ga'naaiv nda'maauh mbungv, ninh mbuo zorpc nzoih daaih zorqv naaic jiepv nyei mba'zangv daaih zaang, zaang fai wuonh, lorz ga'naaiv gomv jienv wuonh taux mau daaih, lorz ninh mbuo gorngv hnamv nyei mienh daaih caux jienv nyanc. Nyanc liuz ziouc bun mbuo nongx, bun mbuo henv, mv nangc maaih zeqc naanc nor. Loz-hnoi ninh mbuo gorngv daaih hnangv nor. Jiepv yaac hnangv nor liuz, naaiv mbuo buatc naaic ndiangx yaac daaih hnangv naaic. Liuz meih mangc jai, jai naaic ninh oix ndauc jaux naaic ninh oix zuqc junc aqv orqc. Zaangv ninh nyei sin, junc daaih loh, junc daaih ndauc ziangx jaux nor ninh buoqc naaic. Yie naaiv yie mv baac mv funx jiex, yie haiz maaih mienh gorngv bun yie muangx. Jai buoqc jaux naaic gorngv jorm lungh yuoqv lungh nor, buoqc naaiv 18 hnoi. Se gorngv lungh juangv lungh nor, 20 hnoi nor. Yie haiz mienh gorngv hnangv nor, yie mv baac mv mouz jiex. Nzunc hnoi ninh yaac zuqc naaic 10 lengh hnoi lungh ndiev, 20 hnoi lungh ndiev naaic, caam go hlaax baav nyieqc naaic ninh mv zuqc lorz nyanc nyei. Ninh zuqc zaangv ninh nyei sin junc daaih mingh buoqc jaux naaic. Buoqc gau naaic ninh nyei dorn zunx nyei ziangh hoc naaic ninh yaac daaih jaic gau zengc deix mbungv hnangv. Wuov bengx heng wuov, biei yaac njien, kuatv zuqc biei youc ndutv orqc. Ninh gouv kouv jiex lungh ndiev jai naaic buoqc jaux, yaac zuqc yungz jaux, yungz zuqc camv daic daaih zuqc aengx buoqc taux benx dorn. Se gorngv maaih ziouv nongx, ziouv liuc leiz nor, se mv nangc jaic. Naaic jai nyeiz naaic ninh njiec faam-mueic zeix daaih, zeix tin deic zeix daaih. Ninh yaac hnoi ninh buoqc taux mv norm ziangh hoc, ninh oix zuqc njiec ndau lorz nyanc. Ninh oix zuqc njiec daaih gaanv jienv. Ninh sin yuoqv, mbuo mienh naaiv sin yuoqv, mbuo mingh nzaaux sin. Nzaaux liuz sin cingx daaih gorngv nzaanv baeqc mbuonv. Jai naaic ninh yuoqv daaih ninh mv haih nzaaux sin. Aengx ninh njiec ndau daaih ninh yuoqv daaih sin nyouh daaih, ninh oix zuqc mingh lorz nie-mbung mbortc. Nie-mbung naaic hnangv mbuo nzunc baav mbuo mienh mbuo maaih nyei. Nzunc baav zoux gong liemh zeih yuoqv daaih cuotv hanc daaih yaac mv gaengh duqv nzaaux sin fai mv maaih wuom. Mbuo haiz yiem mv duqv nor mbuo zorqv baeqc mbuonv muiz jienv naaiv ziouc haiz mbiaangc deix nyei. Yiem duqv deix nyei hnangv nor. Naaic jai naaic ninh hnangv nor, ninh nzaaux sin naaiv mingh mbortc nie-mbung. Ninh njiec ndau daaih ninh nyanc ninh mv gaengh lorz nyanc aqv. Ninh mingh mbortc nie-mbung ndaangc, zorqv nie-mbung mbortc sung daaih, ziex daaih lorz wuom hopv, ziex daaih mbuo ba'ziouv buatc nor ninh yaac njiec daaih kukv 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 bun mbuo hiuv aqv. Mbuo zuqc gaanv, ninh mbortc ziangx ga'naaiv-mbung nor ninh daaih lorz Ziouv aqv. Lorz Ziouv mbuo gaanv hiaamx ninh. Ninh maaih ziangh hoc nyei gaanv jienv nyanc. Beuv deix mv beuv ninh ziangh hoc taux ninh daaih tiux faaux ndau ndiangx-jien haaix ndau hlang ninh fioux dangh ninh nyei sin, nzemx dangh ninh nyei ga'naaiv la'hopv haaix nyungc guangc mingh. Ninh ziouc yietc zaqc tiux jienv mingh buoqc ninh nyei jaux. Buoqc ninh nyei jaux taux njang hnoi ninh taux norm ziangh hoc ninh daaih aengx daaih. Naaiv ih hnoi naaiv ba'ziouv mv uix ninh, ninh taux njang hnoi ninh mv maaih haaix nyungc ga'naaiv njiec jaang. Hnangv hnoi ninh njiec daaih aengx ba'ziouv mv uix naaic, ninh se naaic ngorc taux naaic 10 lengh hnoi naaic, gengh ngorc duqv daic nyei. Ninh mv maaih เวลา mingh lorz nyanc haaix ndau, mingh mbuonc dangh haaix ndau. Hnangv nor, yie nor yie cien mangc naaiv norm dorngx korv-lienh naaic mbuo saeng-kuv naaic mbuo daaih mv yungz se daaih mv yungz aqv, mbuo yungz daaih mbuo oix zuqc mangc nongx dien dien nyei. Hnangv nor, naaic ninh zeix tin deic zeix daaih ninh guai nyei, ninh buoqc buoqc mv baac ninh mbienv nyei jaux naaic, ninh mbienv bung a'nor bung naaic, maaih mienh hiuv mienh mv hiuv lorqc. Jai naaic ninh mbienv nyei taux ziangh hoc, maaih ninh nyei ziangh hoc ninh mbienv jaux, ninh suiv dorngx suiv mingh suiv daaih, waan mbienv mingh mbienv daaih. Hnangv ndau mbuo ziqv orv nor, oix zuqc mbienv nyei, mv mbienv nyei maaih bung zuoqc, maaih bung mv zuoqc. Naaic ninh mbuo hnangv nor zoux, maaih deix jauv zeix tin deic zeix daaih, haaix nyungc yaac maaih gorn, maaih gorn maaih nyuonh nyei. Gorngv lomh ndiev ga'naaiv ninh hiuv duqv gorngv taux naaiv dongh hlaax ninh oix zuqc zaangv ninh nyei sin. Naaiv ndiangx naaiv yie zungv mouz mangc jiex, yie haiz loz-hnoi mienh gorngv mbuox mbuo, ndiangx naaic mbuo haih cuotv maengx bung naaic ninh ndiangx-ndopv bieqc, mbuo haih ndortv maengx naaic ndiangx-ndopv hoz. Yie gorngv naaic gaax ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo pai mangc duqv hiuv nyei. Ninh gorngv naaic gaax ninh mbuo hnangv nor hiuv duqv naaic. Ninh gorngv naaic, mbuo haih faaux maengx naaic ninh mv nangc jorm orqc. Ninh zuov taux lungh aanx naaic ninh jorm mv gaengh taux ndiangx. Naaic ndiangx-beih se torngv duqv nyei. Njiec maengx nor ninh gauh jorm, njiec maengx nor ninh oix zuqc nongc gauh aengx gauh hoz deix daaih torngv, mv duqv bun jorm taux naaic ndiangx-sin. Jorm taux ndiangx-sin nor diuh ndiangx mv henv aqv, ninh haih daic. Loz-hnoi mienh ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei jauv ninh mbuo ganh hiuv, mv maaih haaix nyungc njaaux ninh mbuo ganh hiuv. Hnangv janx gorngv เทคนิค, hiuv duqv gorngv borngz mba'ong heuc fu'jueiv gaanv nzuonx biauv mv duqv nyei ka'ndau mba'ong haih piqv. Deix jauv naaic daaih ninh mbuo buatc jiex. Loz-hnoi naaic ninh mbuo hiuv duqv deix jauv. Buatc mienh yungz gu'nguaaz daaih ninh mbuo zorqv lungh baa cipv jienv gaengh ndaangc mv bun mienh bieqc, haaix dauh mv hiuv duqv nzorngc bieqc mingh nor. Aa lo, ih hnoi ninh mbuo gu'nguaaz nyiemv deix ninh mbuo daaih gorngv naaic, gu'nguaaz gaengh tim mienh kuv naaic, mienh haaix dauh haaix dauh fu'jueiv bieqc naaic, mbuox ninh domh mienh, ganh mbuo tov suix daaih nyatv. Hoic domh mienh hemx gaux nyei mbuo daaih mingh nyienz daaih mingh saeng mingh saau laangz henv mingh bieqc mienh biauv naaic, domh mienh hemx duqv mbuo a'nangh daic nyei. Hnangv nor, deix gouv naaic zinh zanc naaiv daaih mv maaih aqv. Guangc nzengc mv bei mv hiuv aqv. Gorngv mingh gorngv daaih lorz mv duqv jauv gorngv aengx paan loh aqv. Jiex daaih aengx gorngv taux deix mbuo dorn-jueiv oc, haaix dauh yaac oix nongx. Mv zeiz gorngv mbuo domh mienh nongx, fu'jueiv cuotv daaih dauh dauh nongx, mv zeiz hnangv nor. Domh mienh nongx nyei cuotv daaih ninh mv zuangv, mienh gorngv mv zuangv nzorqv, mv zuangv yaac maaih nyei. Hnangv nor, daaih dongh yietc gau yie loc gorngv camv nzunc aqv. Ninh nyei eix leiz gorngv maaih deix gan maa, maaih deix gan deic-bung mienh. Hnangv nor, ih zanc lungh ndiev nor gan deic-bung mienh gan nziaauc doic yaac maaih. Aengx gan naaiv mv norm โทรศัพท์ โทรทัศน์ mangc mbuo mangc wuov ninh mbuo buatc ดารา lo haaix dangh norm huin, ninh mbuo yaac dangh norm huin. ดารา lo haaix nziepv biangh nziepv sin, liuz mbuoqc biei ndaauv ninh mbuo yaac zoux naaic deix jauv ninh daaih gan nyungc zeiv. Yie bieqc ninh mbuo gan oc, buatc gan jienv mv baac eix leiz fiem-jei nongx hnamv domh mienh, hnamv banh zeic zoux. Yie bieqc ninh mbuo zoux mbuo mv gorngv ninh mbuo. Deix naaic ninh mbuo oix nyei jauv, mbuo บังคับ mbuo hoic ninh mbuo mv duqv. Hnangv nor, hnangv nor, dorn-jueiv zoux duqv nongx, haih lorz nyanc lorz hopv, gorngv hnamv domh mienh, hnamv deic-bung gorx-youz, zoux duqv nyungc zeiv nzueic daaih mbuo domh mienh gauh hnamv jiex ninh mbuo, gauh a'hneiv jiex ninh mbuo. Hnangv nor, beiv taux ndau mbuo, mbuo bun nyungc ga'naaiv mienh naaic, mienh duqv zipv, mienh duqv mbuo ga'naaiv nyanc fai duqv mbuo ga'naaiv nongc naaic, ninh mbuo naaic mv ndongc mbuo hnyouv nongx. Ninh mbuo duqv daaih nongc mi'aqv, nyanc mi'aqv oc, ninh a'hneiv dangh nor hoc. Mbuo duqv bun liuz mienh naaic mbuo hnyouv nongx camv nyei. Mbuo zoux nongx nyei jauv yaac mv zuqc haaix dauh buatc, mv zuqc haaix dauh ceng mbuo. Mbuo ganh zoux liuz, daaih mbuo ganh duqv nongx, mbuo ganh duqv hiuv mbuo ganh nyei njien-youh hnyouv. Hnangv nor, mv zuqc mienh buatc, mv zuqc mienh ceng mbuo, mv zuqc gorngv zoux nzunc liuz buatc mienh mv buatc naaiv, yie dih hnoi yie mv zoux, mv zeiz hnangv nor. Zien gorngv fiu fim laangh, fiu suonc laangh fim mienh naaic, ninh mv zuqc haaix dauh mangc, mv zuqc haaix dauh ceng, ninh zoux jienv mingh hnangv nor. Ndau wuov maaih mienh ga'sie cuotv naaiv โทรศัพท์ daaih cuotv nzaangc daaih gorngv, yie gorngv deix fu'jueiv guaix, ninh gorngv, mbuo mienh naaiv, mienh bun mbuo nyanc 10 nzunc ga'naaiv naaic, mbuo laengz wuov nqa'haav wuov nzunc hnangv. Ndaangc deix ninh mbuo mv funx taux. Juv naaiv meih bun ninh nyanc yietc nzunc naaiv, ninh jangx taux daic naaiv, ninh mbuo cuotv nzaangc daaih gorngv. Mv zeiz gorngv haaix dauh gorngv lorqc, mv baac cuotv nzaangc daaih hnangv naaiv gorngv mbuo buatc. Mbuo fiou gong-daqv haaix nyungc buatc mienh mv maaih, buatc mienh kouv mbuo bun mienh naaic. Mienh a'hneiv naaic mv ndongc mbuo a'hneiv, mienh longx hnyouv mv ndongc mbuo longx. Gorngv ga'youc mv nangc maaih jauv mingh aqv. Gorngv nzengc waac mi'aqv. Gorngv gau, wuov, mv lorz duqv nyungc gorngv aqv. Nor se mbuox zuangx mienh gorngv ziouc dingc lungh ndiev mienh, mbuo Iu-Mienh yiem zuqc haaix norm guoqv, mv mangc wuov deix se daic yaac mv benx nyungc. Dongh buatc yie wuov deix se gorngv buang gitv mbuox lomh nzoih duqv nongx, dongh mv mangc mv buatc deix yaac lomh nzoih duqv nongx nyei lorqc. Yietc zungv baengh orn zunv coqv. Gorngv yangh naaiv jiex liuz dieh hnoi, ih zanc mbuo maaih haaix nyungc waac benx gorngv la'haaix daaih aengx gorngv bun mienh muoz muangx. Faanh gorngv mbuo nyei qiex mv gaengh nzengc, mbuo daaih lorz gorngv jauv-louc daaih gorngv bun mienh muoz muangx. Gorngv ih zanc naaiv yie gorngv waac naaiv, yiem norm dorngx naaiv lomh mbiorqc ndiev, gueix naaiv domh jauv henv, domh jauv henv lomh mbiorqc ndiev, maaih mv buoqv ndiangx, maaih mv buoqv ga'naaiv. Hnangv nor yie naaiv, hnangv nor se mbuo naaiv oc, mienh muoz doic aac. Laengz zingh lomh nzoih baengh orn, lomh nzoih maaih fuqv maaih loqc, maaih dorn maaih jueiv se lomh nzoih gorngv longc hnyouv daix lauh. Fu'jueiv hlo deix hiuv waac deix se oix zuqc jangx taux domh mienh. Hnangv nor, haaix nyungc nzueic aeqv, gan haaix nyungc longc haaix nyungc. Haaix dauh mienh nyei biauv longx kuh yiem kuh nyanc, ninh mbuo mv maaih nyinh maiv nyouz, mv maaih nzaeng jaax mv nzaeng, maaih haaix nyungc naaic mbuo oix zuqc zuotc jienv mingh. Hnangv nor, lomh nzoih baengh orn, domh duoh cingv gitv orn-lorqc taaix baengh.